Hola estimados, bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión les traigo el teclado Corsa de Lab con un toque especial que seguro vieron en el título del video. El kit de Corsa tiene todo lo que necesitan para el mando, incluyendo plate, PCB, tornillos y foams, pero en esta ocasión no vamos a usar los componentes por defecto. Por separado compré un kit conocido como Easy Kit o kit electrocapacitivo. Esto permite que pueda usar switches similares a los que se encuentran en un teclado Topri. Corsa es un gran teclado que en mi opinión se siente de muy buena calidad. Tiene un layout de 65% que incluye una pantalla OLED para que puedan poner GIFs que vayan con su teclado. Está hecho de aluminio y tiene un sistema de cerrado sin tornillos llamado de ball bearings o balines. El color que escogí para mi Corsa se llama Meteorite Grey. Esta es la PCB que vamos a usar, pero veamos los detalles de cada componente. Primero están los plungers, a los cuales les puse un anillo para amortiguar el ruido cuando la tecla sube y recupera su posición por defecto, también llamado upstroke. Luego en el plate, con estabilizadores ya instalados, voy a poner los housings. Este kit es genial porque me permite usar estabilizadores plate mounted comunes y corrientes como los que usarían con cualquier otro teclado. Y también me va a permitir utilizar teclas que sean compatibles con switches tipo MX como cualquier kit de GMK. Esto a veces no es posible con los teclados Topre y tienen que comprar piezas especializadas para esos teclados. Con los housings instalados vamos a lubricarlos. Se lubrica cada parte que está en contacto con el plunger para que se pueda deslizar suavemente. Luego instalé los plungers ya con los rings en cada housing.
Luego hay que instalar los Roven DOMs en cada housing con plunger. Y finalmente colocar un coning ring o un resorte en cada uno. Estos resortes o conos son los que permiten registrar cuando la tricable baje para que se registre en el PCB y finalmente en nuestra computadora. Hablando del PCB, vamos a lubricar cada uno de los puntos de contacto con los coning rings y luego con mucho cuidado ponerla sobre el plate con los componentes. Lo ajusto con tornillos y listo. Ahora a poner la PCB en el teclado. Para esto el sistema de instalación es el mismo que usaríamos con una PCB normal, así que si quisiera cambiarlo solamente tendría que reemplazar el plate y el PCB y podría utilizar los componentes que mostré al inicio del video. Por último, cierro el teclado y pongo las teclas que son GMK DualShock 2. Así es como se ve el teclado. Muchas gracias por ver el video y ahora los dejo con una prueba de sonido.